Hello friends. Pinali tu mafan la so video long na piklang pon zila bangai kedam tang hod West Karbi Anglong pen kapiklang pon avoreng warsai junior assistants la pen computer operator avoreng warsai kapiklang pon dolo la pen hala so avoreng warsai along penana bang pu abang tum written exam la bang ke to don la pen written exam stame ke pas dun tum an tumafan puthot non la bang ke Viva fan da ke hang pon do la so puthak si nali tum hala so a video long ang ton pen mati detail salam nang than pachini ponik pula son update nali tum kilang long versi afan la so YouTube channel la bang kinali tum subscribe igon la pen video like sip igon la pen share porigon tang non pathek pen ang ton pen details lang pononang la pen chethan pononang tang non puthot dak lang polonang la pen chethan polonang Karbi Anglong Autonomous Council Office of the Central Selection Board ahin pen puthot da notification kapiklang pondo notification kapiklang alam thebang asonelo ki damtang ahostame VORENG VORENG dak kapiklang pondo junior assistant computer operator la pen sonda taxi dak grade 3 post lo junior assistant computer operator la pen kapiklang pon la bangke dak PWD boithelang so ahin pen sidak paklang pon lo West Karbi Anglong hamren along pencil la pen hola so written exam pena ana tum tok dun lo la pen tok dun det pen fit puthot non la dak kapiklang pon thu la bangke Viva afan sidak puthot paklang pon thu iglo la pen junior assistants along la bangke dak roll number ka select pon mate candidate ka select pon la bang nali tum dak thek pon long ikpo name of post la bangke junior assistants lo la pen roll number 50 roll number dak 103 la pen 131 178 la pen 208 308 la pen 337 372 414 480 530 531 mate 550 la pen 565 roll number dak 576 la pen roll number 584 la pen roll number 614 625 la pen 638 648 la pen 687 703 763 la pen 789 885 la pen 819 918 la pen 926 asona dak 989 1042 la pen 1043 1064 1088 1089 1099 asona dak sida 1105 1109 la pen 1119 1120 1143 1168 1197 1198 224 1318 lahai tu milo junior assistant along roll number da ka select pon la pen computer operator afan la bangke roll number nale tum thek pon long exi roll number 64 la pen dak roll number 30 la pen roll number 368 atum afan si dak select pon lo kadu ka pen dak penang ana bang phu mate abang fi tum fan select pon iklo ha se puthot non la dak nale tum thek pon long exi the qualified candidates are directed to appear for Viva-voce lapen computer test lapen legislative building KASC on 24 September 2024 from 11 AM onwards for the post of junior assistants lapen computer operator afanlo alang li tumhandak Viva en ponji la bangke mate lapen computer test en ponji adet la bangke dak 24 September 2024 lo mate langdam lo pulte pini amad lo la pendak apor la bangke 11 AM la se future they are directed to bring their written examination admit card nalitum ponang po la son thak ladak nalitum original documents la pen qualification documents anta nalitum ponang ji la pen hala computer test first time computer interview first time alang litum time certificate hai hui dak chepon nang ikopta ladak bange topon lo aselason lo nang litum jong si komane laso YouTube channel kilang pen kilang bang jong si jogdon bang do pulote mate da arol number do pulote nang litum komen along pigon lapen adim labang kidam nei puthot nang litum hanan than pachini pon ikpo
legislative building ke sisi mate Karbi Anglong Autonomous Council along sana itum dampen humri dam ignang polapen apor labang ke 11 am adet labang ke pinia adet malo 25 adiakta 24 September 2024 lasna itum laso video kan ma share on share ego nili laso puthak na ke than pon labang ke asap so daglet pon igdet la lasi pini lo viva la test la pen computer test ke ponzi la bangke la sila so video nali tum kan ma share on share egon Karbi Anglong ras tame pelang ikna la pen pachine igna la sepinia video long la anleng ton pon ignang la domi thakme kadukawe Karbi 2.0 YouTube channel long kelang ara do an fans tame nilhin pen kardom